Salam dan hai, saya SM dari Sabahat Media. Kembali lagi untuk buat tech review. Depan saya ini ialah smartphone terbaru dari Xiaomi, dari series Redmi, yaitu Redmi Note 9. Keluar di Malaysia dengan harga Rm649 bagi versi 3GB RAM, 64GB storage, dan Rm749 untuk versi 4GB RAM, 128GB storage. Saya akan bagi link di bawah untuk harga yang paling latest. Redmi Note 9 ini keluar dengan beberapa improvement yang ketara lah, compare dengan generation yang dulu. Dengan perubahan desain, display yang lebih besar, prosesor yang lebih bagus, dan bateri yang lebih kuat. Kamera saja yang tidak ada perubahan selain posisi dia. Sebelum kita start review, intro dulu. Macam biasa, saya akan buat a quick unboxing.
Pada pandangan pertama saya, desain Note 9 ni memang nampak premium dengan skrin yang besar, punch hole kamera depan yang kecil dan badan yang nipis. Belakang phone ni rasa di tangan saya macam kaca, tapi saya tidak boleh juga cakap dengan confident sebab Xiaomi sendiri tidak confirmkan belakang ni dibuat daripada kaca. Cap jari dan kotoran minyak masih senang melekat lah bagi saya. So, kamu perlulah kerap bersihkan ataupun guna casing. Walau bagaimanapun, skrin Note 9 ni dibuat daripada Gorilla Glass 5. Sementara tu frame ni hanya dibuat daripada plastik pula. Device ini available dalam 3 color: forest green, midnight grey, dan polar white. Macam di depan saya ni. Warna polar white ni memang nampak menarik dan juga elegan dengan campuran warna putih, biru, dan sedikit purple. Belakang ni juga kamu boleh nampak ada melengkung sedikit supaya lebih selesa untuk dipegang. Phone ni mempunyai saiz yang besar yang menyukarkan sedikit penggunaan satu tangan tanpa tergelincir di tangan saya. Belakang ni juga ada quad camera setup yang berbentuk 4 segi. Di bahagian tengah atas phone ni bersama-sama fingerprint scanner. Posisi fingerprint scanner ni actually sesuai lah dengan tangan saya, tapi maybe ada sedikit tinggi bagi orang yang tangan kecil. Dekat tepi pula, sebelah kanan ada power button dan volume button. Dual SIM card tray ada di sebelah kiri. Di bawah ada USB Type-C port, single speaker, dan headphone jack. Overall design bagi saya memang saya cukup kagum. Untuk device yang mampu milik, kamu boleh dapat dengan rupa yang premium macam ni. Untuk display, Redmi guna IPS LCD panel dengan saiz 6.53 inci dengan 1080p resolution untuk membuat 19.5/5 aspect ratio. Bezel dekat tepi pun cukup nipis supaya tidak mengganggu penglihatan. Sementara itu, punch hole kamera selfie ini pun kecil serta diletakkan juga dekat bucu atas sebelah kiri ni supaya kurang mengambil ruang skrin yang penting. Combination bezel yang nipis ni, punch hole kamera yang kecil, skrin yang besar dengan 1080p resolution memang membuatkan display ni sesuai sangat untuk main game atau tengok video. Tapi malangnya seperti device lain yang guna LCD panel, warna ada kurang vibrant dan hitam pun kurang gelap, especially kalau kamu sudah terbiasa tengok phone yang guna AMOLED panel. Max brightness pun ada kurang memuaskan dengan LCD panel, especially bila kamu tengok di bawah cahaya matahari. Performance pula macam mana? Redmi Note 9 ni guna prosesor MediaTek Helio G85. Improvement yang kecil lah daripada Helio G80 di Redmi Note 8 dulu. Benchmark test tidak juga memberansangkan, meletakkan device ni di lingkungan nombor 80. Redmi Note 9 ni juga menggunakan 4GB RAM, 128GB storage. Bagi saya lah kan, pengguna harian dengan browse internet, guna social media, tengok YouTube, overall semua animation, scrolling, loading apps berjalan dengan lancar. Tapi tidak juga saya boleh cakap perfect, sebab saya still boleh experience lag atau stutter kadang-kadang. Buka apps banyak-banyak pun phone ni boleh handle lah dengan baik. Tapi kalau main game, lain cerita dia sedikit. Sebab nampaknya Note 9 ni hanya boleh support grafik yang rendah untuk Call of Duty dan grafik yang balance saja untuk PUBG Mobile, yang bagi saya mengecewakan. Nasib, time main game overall semua smooth, jarang juga lag. Redmi juga guna Android 10 base dengan OS sendiri Xiaomi MIUI 11. Tidak ada juga lah perubahan besar kalau compare version yang sebelum ni. Tapi satu features yang saya rindu lah dengan vanilla Android yang MIUI 11 sudah baru letak ialah App Drawer. Dengan phone ni kamu ada pilihan lah untuk letak semua icon apps tu kamu di home screen atau letak di App Drawer dan certain apps saja letak di home screen. Semestinya
Dark mode pun available lah yang kamu boleh apply untuk semua sistem dan apps yang support dark mode. Tapi malangnya disebabkan guna LCD panel kan, dark mode ni tidak juga kurang penggunaan power bateri yang ketara. Cuma lebih senang mata memandang lah dengan dark mode bagi saya, especially bila tengok phone time malam atau di kawasan yang gelap. Untuk unlock phone, fingerprint scanner dekat belakang pun memang terbaik. Berfungsi dengan laju, tepat dan betul-betul reliable. Seterusnya ialah kamera. Redmi Note 9 ni guna kuat kamera setup dengan 4 segi configuration. Didahului dengan 48 megapiksel kamera utama, ada 8 megapiksel ultra wide lens, 2 megapiksel depth sensor dan 2 megapiksel macro lens. Kamera utama memang akan tangkap gambar yang cukup cantik, warna yang menarik dan keterangan yang memuaskan. Cuma bagi saya kadang-kadang ada kekurangan detail kalau gambar pemandangan. Gambar actually secara default akan ditangkap dengan 12 megapiksel, tapi kamu boleh juga tukar sendiri kepada 48 megapiksel. Ultra wide camera pula macam biasa akan tangkap gambar yang lebih luas, tapi macam biasa kualiti jatuh, kurang sharp dan detail yang hilang. Macro lens Redmi ini saya sukalah dengan features autofocus, memang menjadi lebih senang untuk tangkap gambar close up. Kamu tidak perlu dekatkan sangat kamera ni dengan objek yang kamu mau gambar tu. Image yang ditangkap pun nampak cukup detail dan cantik. Kalau kamu tangkap gambar time malam, ada juga dedicated night mode yang kamu boleh guna. Memang betul masih ada kekasaran, tapi kualiti gambar memang betul-betul improve dengan detail yang lebih jelas serta highlight yang seimbang. Saya memang boleh rekomen lah guna night mode ketika gambar time malam. Tapi malangnya lah kan untuk rakaman video, Redmi ini hanya boleh rakam 1080p 30 fps. Tidak ada pilihan 4K ataupun 60 fps. Kualiti rakaman pun biasa sajalah. Still perlu guna gimbal kalau mau stabilize tu video. Untuk kamera depan pula kan, Redmi guna 13 megapiksel selfie kamera. Dengan cahaya yang terang, gambar selfie bagi saya memang cukup cantik. Warna nampak menarik, walaupun ada kekurangan detail sedikit. Kalau portrait mode, software dia memang cukup memuaskan lah. Dengan edge detection yang bagus, subject dan background separate dengan baik. Yang terakhir ialah bateri. Phone sebesar ni pastinya guna bateri yang besar. Dengan menggunakan 5000 mAh bateri, saya garanti kamu tidak akan kecewa. Dengan prosesor yang jimat power lagi, dengan senang phone ni akan tahan tengok video atau main game lama-lama. Dengan penggunaan seharian saya lah kan, yang kuat tengok YouTube dan juga Netflix, Redmi Note 9 ni dengan senang boleh tahan lebih 3 hari sebelum kamu perlu charge. Kalau habis bateri, device ni ada juga 18 watt fast charging, tapi perlu ambil masa lah, around 2 jam setengah untuk charge daripada kosong sampai full. Selepas review semua aspek penting dengan Redmi Note 9 ni, saya hanya boleh bagi 4 bintang lah daripada 5. Phone ni actually berpotensi untuk menjadi phone mampu milik yang paling berbaloi, tapi ada beberapa aspek yang saya rasa masih lag atau kekurangan, especially video recording dan juga prosesor dia. Tapi itu pendapat saya saja. Kamu pula macam mana? Please let me know dengan komen di bawah. Kalau kamu enjoy video ni, tolonglah tekan like dan subscribe sama channel saya. Jangan juga lupa tekan icon loceng tu untuk terima notification for my next video. Kamu boleh juga follow saya di Facebook, Instagram dan juga Twitter. Ini SM dari Sabahat Media. Signing off. Bye.